Mejuah-juah wari ras berngi si mehuli man banta kerina, perpulungen si kelengi Tuhan i ja pe kita ringan. Guna menaken perpulungen jabu-jabunta i bas paksa enda, mari sipuji Tuhan alu ras kita rende arah Kitab Ende-enden 338 ayat si pemena ras si peteluken. Dage, guna menaken ope denga kita megiken Kata Dibata, mari sipebulat ukurta ras kita ertoto. Tuhan Dibata, Bapa kami si ringan bas Kinirajan Surga, kataken kami bujur man bandu, banci kami pulung i bas kesempaten enda, guna ngumputi perpulungen jabu-jabu kami, i bas jabu kami sekalak-sekalak. I bas kami ngorati sada bagin i bas katandu, mari Tuhan pepanken e ku bas pusuh kami, ngasup kami ngertikenca ras makekenca. Gelah terpuji Kam bas kegeluhen kami, erkiteken ngasup kami ncibalken kegeluhen kami, sentudu ras peratenNdu. Ngerana dage Kam Tuhan, i bas AnakNdu Yesus kami ertoto. Amin. Perpulungen si kelengi Tuhan, Kata Dibata si jadi bahan perpulungen jabu-jabunta bas paksa enda, Imamat bindu 19, ayat 1 bage pe kari seh ku bas ayat si peteluken, jenari kari iumputi ku bas ayat 32. Bagenda katana, Undang-undang kerna kebadian ras keadilen. Ikataken Tuhan man Musa, gelah ipesehna man perpulungen kalak Israel bagenda, "Badialah kam, erkiteken Aku, Tuhan Dibatandu, badia kap. Kerina kam arus mehamat man nande ras bapandu, janah arus nginget wari Sabat, bagi si enggo Kuperentahken. Aku kap Tuhan Dibatandu." Ayat 32. Mehamatlah man kalak si enggo metua, janah pehagalah Aku. Aku kap Tuhan. Sibar enda me pengogenta. Perpulungen si kelengi Tuhan, temanta sekali enda mehamat man si enggo metua. Mehamat man si enggo metua. hormat kepada orang yang lebih tua. Erpalasken Imamat 19 ayat 1 seh 3, bage pe 32. Tentu arah tema enda, enda mengevaluasi dirinta kerina. Apakah kita enda kerina enggo mehamat man orang tua? Ntah lenga? Adi enggo kita mehamat man orang tua, mari siterusken, bahkan sitingkatken. Adi lenga kita mehamat man orang tua, tentu gelah enda sievaluasi dirinta masing-masing. Kata Dibata si seh man banta sendah, Imamat 19 enda ndai, enda merupaken pedah Dibata si ialoken Musa i Deleng Sinai, i bas perdalinen bangsa Israel i Mesir nari ku bas taneh Kanaan. Janah pedah enda me si terkenal ikataken Hukum Taurat atau 10 pedah Dibata. Jadi, i bas 10 pedah Dibata enda bagi enggo teh ras-ras, hukum si pemena seh si peempatken, enda mengatur hubungenta ras Dibata, ntah pe ninta rusur hubungan vertikal, sementara si pelimaken seh ku bas pesepuluhken, enda aturen kerna hubungenta ras sesama. Perpulungen si kelengi Tuhan, kai dage fungsi atau guna aturen enda ibereken Dibata? Ya. E me gelah teridah alu ndahiken dahin enda, bangsa Dibata selaku bangsa pilihenNa, maka bangsa Dibata e nggeluh alu badia, bagi Dibata pe nggeluh badia. Enda ndai bas ayat 2. Badia artina berbeda, transenden atau sangat jauh kualitasnya. Ya, berbeda ras kai? Berbeda ras doni enda. Jadi kataken badia, dia berbeda. Bagi Roma bindu 12 ayat 2, maka kam arus berbeda ras doni enda. Ola kam seri ras doni enda. Jadi badia artina kualitas hidup si menyerupai Dibata, sehingga kualitas hidup kita berbeda ras doni enda. Alu bage, alu ngikutken aturen-aturen enda ndai, teridah me kita sebagai bangsa Tuhan, kalak si erkiniteken man Dibata. I bas bahan PJJ-nta sendah, lit dua hukum si ipersingetken di antara 10 enda ndai, ya. Kai e si pemena? Mehamat man nande bapandu, enda ndai ayat 3, bage pe mehamat man kalak si enggo metua. Perpulungen si kelengi Tuhan. Adi i jenda, mehamat man nande bapa ntah pe si metua enda, labo ibahan syaratna. Artina kai? Kita harus mehamat man orang tua si mehuli, man orang tua si lit warisenna, man orang tua si langa kolihen, man orang tua si melias, labo katakenna bage. Tapi mehamat man orang tua, mehamat man kalak si enggo metua. Apakah orang tuanta enda mbau, tehtehen, ya, perampang, la lit warisen tadingkenna, miskin, ya. Enda kerina harus sihamati. Ya, labo hanya kalak si bagi ukurta, tapi orang tua si la bagi ukurta pe harus sihamati. Adi payo kin kita anak Tuhan, adi payo kita tek man Dibata, adi merhat kita masuk sorga. Jadi, endam si ituriken man banta i jenda. E maka, enda me si isehken Musa man bangsa Israel, "Mehamatlah kam man nande bapandu tanpa syarat apa-apa." E si ngena ate Dibata. Em tandana kam badia. Em tandana kam berbeda ras doni enda. Mehamatlah man orang tua. Si peduaken, enda me hukum si peempatken. Maka ayat 3b ituriken ndai i jenda, janah arus nginget wari Sabat bagi si enggo Kuperintahken. E maka si peduaken kita ingetken jenda, selaku kalak si tek pe, harus kita ngerkaken wari Sabat guna nadingken dahinta ras kita beribadah ku Dibata i bas persadanta ras kerina kalak si tek. Sabat enda me je kita megiken kata Tuhan, je kita muji Dibata, i bas Sabat enda me kita icas ulang, kita ibereken mulihi kekuatan baru, alu megiken kata Dibata, alu ngaloken pasu-pasu Tuhan. Nah, e maka, Sabat enda pe perlu gelah lit asamta engkelengi kalak si deban, termasuk mehamat man orang tua. Jenari iakhiri i bas ayat 3 bagian akhir, maka perintah enda idungi, ya, "Aku kap Tuhan Dibatandu." Ya, enda ngatakenca si merentahken ce, e me Tuhan. Maka si ikutken ntah la si ikutken lit konsekuensina. Ya, lit konsekuensina. Si ngikutken pedah Dibata ipasu-pasuna, si nundalkenca pasti iukumna. Perpulungen si kelengi Tuhan, temanta sekalenda mehamat man si enggo metua. Enda terkait ras hari ulang tahun Saitun pe-29-ken i bas tanggal 15 Agustus. Mehamat man orang tua. Enda me sekalenda pendilo man banta. Mehamat man kalak si enggo metua ras orang tua. Engkai? Lit dua alasen. Pertama, erkite-kiteken em sura-sura Dibata si arus sidahiken, tandana kita badia bagi Dibata badia. Jadi ise atena jadi kalak bangsa Dibata si badia, mehamatlah man orang tua. Si peduaken, orang tua enggo melala pengorbanenna man banta. Ya, amin pe lit kang orang tua si labo bertanggung jawab. Ya, tapi secara umum orang tua melala pengorbanenna man banta. E maka kita harus mehamat man orang tua ras kalak si metua. Janah mehamat man orang tua enda me tata kerama bangsa Tuhan. Mehamat man orang tua enda me eksistensi identitas kalak si tek si payo. Tidak ada syarat lain untuk mehamat man orang tua. Sekali nari iulihi kami. Apakah orang tuanta enda mehuli? Apakah orang tuanta enda pembersih? Apakah orang tuanta enda memiliki warisan? Ya. Atau orang tuanta enda kalak si jahat, kalak si la ertanggung jawab, pengotor, miskin, tanpa warisan. Ya. Enda kerina harus sihamati. Ise atena jadi bangsa Dibata, ise atena jadi bangsa si badia, si layak masuk surga, layak i bas Tuhan, maka ia harus mehamat man orang tua. Jadi kuakap enda enggo jelas hukum Taurat si pelimaken enda, gelah kita mehamat man orang tua. Jadi kita kerina si hadir, apai pe kita si la erndobahen, subuk si lit denga orang tuanta ntah lanai, maka bas wari enda pe kita ipersingeti. Tengah-tengah zaman multimedia enda, terkadang kita sudah lupa berinteraksi dengan orang lain, dengan orang tua, maka kita ingetken mehamat man orang tua. Em si ngena ate Dibata. Pertanyaan, uga carana kita mehamat man orang tua? Maka lit piga-piga hal si perlu iingetken man banta. I rumah lebe. Adi i rumah, cara kita menghamati orang tua, nen keperlunna. Ya, e maka bereken waktu ngerana ras ia. Sa orang tua enda melungen, ma lit temanna ngerana. Ya, la lit si megi-megi. Kempu-kempuna pe enggo kapna ia kadang-kadang lanai nyambung, me bage. Tapi sada enda kita sebagai anak, kalak si malang man Dibata, bereken waktu. Adi lit hal-hal labo gia masuk di akalta pendapatna, tapi perlu sipindo pendapat orang tua. Sehingga ia merasa dihargai. Ya, jenari adi ndauh kita telepon, kai keperlunna si banci sibereken, sibereken. Jadi enda me adi rumah orang tuanta, maka siergakenlah ia sebagai kalak si enggo berjasa, sebagai kalak si enggo pernah mereken sesuatu si mendukung kegeluhenta. Em adi i rumah. Jadi uga pe ia tehtehen, ia enggo mbau macam je, ada berkat-berkat Tuhan bagi kita yang mencintai orang tua. Uga adi i gereja. Adi i gereja banlah fasilitasna. Ya. WC adi banci ola ndohsa ban bas gereja nari gelah ola kari enggo banci ia mesera kapna lawes ku kamar mandi. Ya, ingan tadingna, ingan kundulta mar lebe. Ya. Mari kita bersikap ramah semua kepada orang tua. Em adi i gereja. Ya, em adi i gereja. Jadi kita salam, sungkun kesehatenna, tentu meriah kapna. Enda me si banci ban kita. Adi lit kan jangka-jangka waktu tertentu, sibereken bingkisen, ia meriah kapna, dihargai ia. Ya. Nah, enda me adi gereja. Uga adi la lit nari orang tuanta. Ya. Mari kita menghamat nandangi kalak si tuana arah asangken kita. Si lit si tuana asangken kita, mari sihargai dalam tegur sapa ketemu, maka kita mereken rasa hormat nandangi ia. Nah, tentu enda pe berkesan man bana. Jenari tentu adi lit ka bas kita banci sisampati, erkiteken enda adalah HUT Saitun, enda pe ngingetken kita ku bas YAPOS, ntah pe PPOS, Pusat Pembinaan Orang Tua Sejahtera, silahken ka ntah sekali setahun simbahken ka penampatta, apakah bentuk dari sektor, apakah pribadi, silahkan. Ya, enda pe kita banci ka mendukung orang tuanta si mungkin sangana membutuhkan partisipasinta. Nah, alu bage perpulungen si kelengi Tuhan, maka i bas hari ulang tahun Saitun si pe-29-ken enda, kita kerina ingetken gelah selaku anak-anak Tuhan mehamat man orang tua. Mehamat man orang tua. Janari, maka ise si mehamat man Tuhan, lit janji Dibata. Kai e? Kuogeken Keluaren 20 ayat 12. Adi kita mehamat man orang tua, ndekah kita nggeluh i bas taneh si ibereken Tuhan man banta. Jadi ada berkat, ya. Tentu ndekah enda, enda banci nge kita berdebat, tapi situhuna ndekah ningen e, siapa yang menghormati orang tuanya akan diberkati orang Tuhan kini dan selama-lamanya. Si peduaken, adi sioge Josua 1 ayat 8, ise si ngikutken undang-undang Tuhan, mehamat man orang tuana, sangap geluhna jadi bagi sura-surana. Jadi, ya, maka adi ise ateta kita perpulungen enda mejuah-juah, hamatilah orang tuanta, hamati kalak si metua. Doa-doa orang tua kita itu luar biasa. Memang sebagai kalak Kristen perlu kita erbanding arah temanta Tionghoa, mau bagaimana dia mencintai orang tuanya. Seharusnya kita lebih daripada mereka. Tapi lit kalak Kristen ngaku percaya man Yesus, tapi abai terhadap orang tuanya. Sebenarnya orang yang seperti itu adalah orang yang jauh dari Tuhan. Orang yang jauh dari terang Tuhan. Maka marilah kita kerina guna banci mehamat man orang tua. Investasi kita mencintai orang tua, Tuhan akan memberkati kita. Nah, jenari tentu man bandu pe orang tua kami, kam pe ola pesega-sega anakndu. Me bage, ola pesega-sega. Ola keri kam ningen hormati ningen e, lanai ka diatendu anak-anak. Totoken anak. Adi anak e pe cari makan, latih ka nggeluh. Totoken ia, ola ka kita merawa-rawa. Ola ngido-ngidoi ka kita. Ya, ola erbahanca kitik ka ukurna. Anak kempunta, sijaga ka ia. Sehingga saling menguntungken, ya. Saling menopang. Alu bage nusur pasu-pasu Dibata, baik man orang tua, bage pe man banta kerina. Enda me si banci peseh kami, selamat hari ulang tahun Saitun, sehat-sehat mejuah-juah kam kerina, malemlah atendu erkiteken persadanndu ras Tuhan, bage pe kita kerina sitopang orang tuanta, gelah igejapkenna keleng ate Tuhan arah keleng ateta. Ras kita ertoto. Bapa kami si ni Surga, enggo seh kataNdu man kami kerina, si ngingetken kami, gelah kami enda kerina mehamat man orang tua, bage pe kalak si enggo metua. Sebagai bukti kami enda anak-anak Tuhan, nggeluh badia, bagi Tuhan pe badia. Alu bage, kami si mehamat man orang tua kami, ncidahken sura-suraNdu, bage pe ngaloken janjiNdu, ialoken kami me pasu-pasu si rehna bas Kam nari. Sampati kami, Tuhan, gelah ngasup kami mehamat man orang tua kami, man kalak si enggo metua. Bas Yesus kami ertoto. Amin. Perpulungen si kelengi Tuhan, e maka seh paksana kita ngendesken persembahenta bas perpulungen jabu-jabunta sendah, alu ras kita rende i bas Kitab Ende-enden 443 ayat si pemena, bage pe ras ayat si peduaken. E maka, kenca enggo siendesken persembahenta, mari ras kita ertoto, baik kerna persembahen, bage pe kari kerna pertoton syafaat ras pertoton Tuhan. Toto kita. Bapa kami si ni Surga, enda persembahen kami i bas perpulungen jabu-jabu kami sendah. Tuhan si masu-masu, gelah tuhu-tuhu persembahen enda pe merim i lebe-lebeNdu, erguna i bas gerejaNdu. Jenari Bapa, Kami si enggo muat bagin pe, Kam tetap si masu-masu kami ras isi jabu kami. Ertoto kami man bandu, nandangi kerina orang tua kami, orang tua kami terlebih Saitun. Kam dage si masu-masu ia, gelah ia pe sehat-sehat ras mejuah-juah. Jenari Kam si ngelayasi pusuhna, gelah tetap ia bersyukur, ngataken bujur man bandu kerna kegeluhenna, kerna kerina si ialokenna. Jenari gelah tambah-tambah kinitekenna, guna ernalem man Tuhan. Alu bage, o Bapa, i bas kerina dampar geluhna, tetap ia ersukuten ras Tuhan. Kami kerina anak-anak, si lit denga orang tua kami. Ajarindu kami kerina, gelah ngasup mperdiateken keperlun-keperlun orang tua kami enda. Dingen ngasup kami ncidahken kehamaten, gelah ia pe tuhu-tuhu malem atena nggeluh ras kami, saling menopang. Bapa si ni Surga, bage pe totoken kami, adi lit kalak si bas paksa enda lit persoalenna arah orang tuana, si mungkin la ia sicakapen ras si debanna. Tuhan, tuntun ia alu KesahNdu si Badia, gelah subuk orang tua ras anak si bage, banci ia rawin jemba, banci ia saling memahami, saling memaafken, sehingga banci ia sikeleng-kelengen. Bapa si ni Surga, bage pe totoken kami kerina ngawan perpulungen GBKP Runggun Sei Padang enda, gelah Kam si numpak-numpak geluh kami kerinana. I bas kerina rencana-rencana geluh kami, Tuhan, Kam si mimpinsa. Usaha ras dahin kami, Tuhan, Kam masu-masusa. Isi jabu kami kerina anak-anak kami, si sekolah si erdahin, Tuhan si masu-masu. Dingen bangsa ras negara kami enda, terlebih pe para medis si terus erdahin guna melawan COVID-19, enda pe Tuhan tetap totoken kami, pasu-pasu Kam, gelah megegeh ia, dingen banci kami ndarat i bas persoalen-persoalen si mbelin enda. Enda me pertoton kami kerina, Kam si ngkuhisa, sabap kami ertoto arah AnakNdu Jesus, si ngajari kita pertoton Tuhan, nintalah ras-ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu iperbadia min. Reh min kinirajanNdu, seh min peratenNdu bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup bas wari sendah enda. Alemi salah kami, bagi ialemi kami salah kalak empak kami. Ola min kami baba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami dur si lat nari. Sabap Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si ndekah-ndekahna. Amin. Perpulungen jabu-jabunta enggo dung, mejuah-juah kita kerina.